Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Exco Jawatan Kuasa Agama Islam Negeri Kelantan, Imam Tua, Datuk-datuk, datin-datin, para alim ulama, jamaah kajian duha, semuanya mudah-mudahan selalu dalam rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dalam lawatan kali ini di akhir tahun 2023 yang terpilih tempat saya menyampaikan tazkirah adalah Masjid Ismail Petra Tanah Merah Kelantan. Di antara semua tempat banyak masjid Tanah Merah inilah yang terpilih. Mungkin sebab yang lain tu tanahnya hitam. Allah mempertemukan kita di tempat yang baik bersama orang baik. Mudah-mudahan kalau kita istiqamah dibalas Allah pula dengan yang baik-baik insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pada duha ini, harta yang boleh menolong di akhirat. Pertama, kita bahaskan bagaimana Islam memandang kepada harta. Sebab banyak setengah orang Islam sebelum dia mengaji, sebelum dia tahu Islam, dia semangat mencari harta. Ada bisnes, ada kebun, ada ternak, ada semua ada. Tapi selepas dia mengaji, selepas dia taubat, selepas dia dekat dengan ulama, dia pun tinggalkan semua. Bila kita tanya, awak macam mana sekarang? Alhamdulillah Ustaz, saya dah dekatkan diri pada Allah. Semua harta saya ini saya tinggalkan. Sebab harta ini menghalang saya untuk mengingat Allah. Ada sebagian orang macam ini. Maka sesungguhnya ini bukan ajaran Islam. Sebab Islam tidak menyuruh kita meninggalkan harta. Kalau kita tengok dalam hadis-hadis Nabi, banyak sekali ibadah yang hanya boleh dilakukan orang yang punya harta. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, maka Allah akan binakan untuknya satu tempat di surga. Membina masjid hanya boleh dilakukan orang yang ada harta. Orang tak ada harta boleh bina masjid. Ana wa kafilul yatim, aku dan orang yang membela anak yatim, kahataini fil jannah, seperti ini dalam surga, menunjuk dua jari, as-sabbabah telunjuk, wal wusta jari tengah, fafarraja bainahuma, Nabi menjarangkan antara keduanya. Inilah dekatnya antara aku dengan orang yang sayang kepada anak yatim. Yang boleh menolong anak yatim pun orang yang ada harta juga. Dalam hadis yang ketiga, at-tajir peniaga, as-saduq yang jujur, al-amin yang amanah, ma'an nabiyyin, kalau dia mati dia akan bersama dengan nabiyyin, nabi-nabi, was-siddiqin orang yang benar, was-syuhada orang yang mati syahid, was-salihin orang yang saleh. Peniaga maknanya dia cari harta. Dan kalau kita tengok doa masuk masjid, Allahumma aftah li abwaaba rahmatik, doa keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik, aku minta rezekimu. Kenapa doa keluar masjid itu minta rezeki? Doa masuk masjid minta rahmat, tapi doa keluar masjid minta rezeki. Sebab keluar dari masjid ini nanti banyak gerai, ada gerai nasi lemak, ada gerai nasi kerabu, macam-macam. Itu menunjukkan bahwa Islam tidak menyuruh kita meninggalkan harta.
Jadi kalau ada orang Islam selepas dia taubat, selepas dia hijrah, selepas dia mengaji, dia tinggalkan harta, maka sesungguhnya dia bukan kembali kepada ajaran Islam, tapi dia kembali kepada ajaran yang lain. Inilah yang dikatakan Allah, wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka menyangka mereka sedang berbuat baik, tapi sesungguhnya dia tidak berbuat baik. Maka baik itu bukan menurut akal fikiran kita. Baik itu mesti menurut ajaran Islam, ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manakala Nabi pindah ke kota Al-Madinah Al-Munawwarah, di antara sahabat Nabi yang pindah itu namanya Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf orang kaya, dia banyak bisnis di kota Makkah. Tapi selepas dia pindah ke Madinah, semua harta tinggal, tak boleh dibawa pergi, sebab lari dari kota Makkah. Sampai di Madinah, dia pun bersaudara dengan sahabat Nabi namanya Abdurrahman bin Auf dengan Sa'ad bin Rabi'. Wahai Abdurrahman, wahai Sa'ad, engkau bersaudara. Lalu kemudian Sa'ad pun menawarkan hartanya. Wahai Abdurrahman bin Auf, ini harta saya, bila engkau mahu, ambillah sebahagian. Imam Bukhari membuat kisah mereka ini dalam satu bab dalam Sahih Bukhari. Nama babnya, bab seorang sahabat menawarkan hartanya dan istrinya. Mohon maaf, sebab waktu itu belum lagi turun ayat membatasi istri. Masa itu orang di Madinah banyak istrinya. Namanya poligami unlimited. Bila engkau mahu, engkau mana, nanti saya ceraikan, kamu ambil. Bab seorang sahabat menawarkan hartanya dan keluarganya. Lalu apa jawab Abdurrahman bin Auf? Dullani ala suqikum. Tunjukkan saya di mana tempat berniaga. Barakallahu laka fi malika wa barakallahu laka fi ahlika. Allah berikan berkah pada hartamu, Allah berikan berkah pada ahli keluargamu. Tunjukkan saya di mana tempat berniaga. Lalu Nabi pun menunjukkan ini tempat berniaga. Tak lama selepas itu Nabi tengok di tangan dia ada kuning-kuning min athari sufrah. Ada bekas corak warna kuning di tangan dia. Itu biasanya bekas daripada minyak za'faran. Biasa diguna orang selepas menikah. Nabi tanya, engkau menikah wahai Abdurrahman bin Auf? Ya. Rupa-rupanya dia berniaga, dia dapat duit, dia menikah. Tapi dia tak bagi tahu yang lain. Maka kata Nabi, aulim, buatlah kenduri, walau bisyatin, walaupun hanya memotong seekor kambing. Makna memotong seekor kambing itu, walaupun jemputannya 10 orang. Maka tak boleh akad nikah diam-diam saja. Walaupun yang datang 10 orang, buatlah kenduri. Jadi seekor kambing zaman itu tuh 10 orang. Kalau di kampung saya seekor kambing boleh sekampung. Sebab kita makan tak banyak. Nabi SAW menyampaikan ini supaya sahabat Nabi itu tetap berniaga. Makanya Nabi yang berjalan ke tempat berniaga Nabi Muhammad SAW. Maka orang Yahudi mengatakan, apa ni? Nabi zaman dulu hanya beribadah saja. Kenapa Nabi ini berjalan-jalan di tempat berniaga? Sebab Islam menganjurkan perniagaan. Dari perniagaan orang akan dapat harta. Dari harta orang akan mendapatkan bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Suatu ketika Nabi memasukkan tangannya ke tempat perniagaan orang. Ya sahibat ta'am, hei kamu yang berniaga makanan, kenapa yang bagian dalam ni basah, yang luar ni kering? Kata dia, asabahul matar, kena hujan ya Rasulullah, sehingga tepung, kemudian ada makanan, ada kurma basah, lalu ditutup dengan yang kering di luar. Maka kata Nabi, man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu,
siapa yang bohong, falaisa minna, dia bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila kita belajar fiqh, ada namanya fiqh ibadah, salat, puasa, ada haji, umrah, ada namanya fiqh siasah, politik, ulil amri, ada namanya fiqh muamalah, jual beli, berniaga, gadai menggadai, mudharabah bagi hasil. Ini semua adalah bagian-bagian dari ajaran Islam. Inilah asbab turunnya rezeki. Dengan rezeki yang diperoleh itu orang pun mempunyai harta. Lalu kemudian harta yang mana yang boleh menolong kita di akhirat, maka harta yang menolong kita di akhirat itu yatsba'ul mayyita salasun, yang mengiringi mayat bila dia mati ada 3. Yang pertama, mengiringi kita ke liang kubur, maluhu, harta, kereta, motosikal, semua ikut mengiring, tapi hanya sampai tempat parking. Lepas itu orang bawa balik ke rumah. Nama kita pun berubah dengan nama orang lain. Surat kereta, surat tanah berubah nama orang lain. Jangankan surat kereta, surat tanah, surat nikah pun berubah nama orang lain. Yang kedua, ahluhu, anak, istri, kawan, sahabat, semua datang mengiring jenazah, tapi hanya setakat di tepi liang lahat. Selepas itu mereka hantar kita, mereka masukkan kita, mereka timbun kita, mereka pijak dari atas, mereka pun balik ke rumah. Hari pertama, kedua mereka bersedih, hari ketiga mereka membagi harta warisan, harga keempat mulai mereka gelak dan lupa dengan kita. Wa yabqa wahidun, yang tinggal cuma satu, yang menyertai kita hanya satu. Wa yabqa wahidun, yang satu itu adalah wa amaluhu, dan amal. Maka di antara amal-amal itu yang tinggal amal harta. Amal kita ini bila kita ringkaskan ada 4. Yang pertama, amal lisan, zikir, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, astaghfirullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Amal lisan. Yang kedua, amal badan, tegak, ruku, sujud, i'tidal, tasyahud, salam, tawaf, sa'i, jihad, berdarah. Ini amal badan, badan semua bergerak. Amal lisan, amal badan. Yang ketiga, amal harta, zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. Ini amal harta. Amal lisan, amal badan, amal harta. Yang keempat, amal hati, sabar, ridha, qanaah, tawakal. Tapi bila jamaah dibagi pilihan, amal lisan, amal badan, amal harta, amal hati, mana yang nak pilih? Saya amal hati aja lah Ustaz. Ridha, qanaah, tawakal, sabar, zikir, ini semua adalah amal-amal hati. Maknanya semua yang dibagi Allah kepada kita ini ada amalnya masing-masing. Dan dia bukan pilihan. Bukan berarti kita dah pilih amal badan, amal harta kita tinggalkan. Kita pilih amal harta, amal hati kita tinggalkan. Semua bergerak bersama. Sebab semua nikmat Allah dan semua akan disoal, akan ditanya. La tus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Orang-orang yang sudah mati itu nanti ditanya Allah Ta'ala. Orang yang sudah mati, mayat-mayat, jenazah-jenazah ditanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, apakah kamu kalau dibagi kesempatan masih mau hidup? Kata mereka menjawab, laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, bagilah kami hidup sekejap saja, tambah sikit lagi ya Allah. Kata Allah, kalau kamu dibagi hidup sekejap, kamu nak buat apa? Mereka menjawab, fa as-saddaqa, kami mau bersedekah. 4. Tak ada mereka cakap kami bila hidup kami nak berzikir, kami bila hidup kami nak khatam Quran, kami bila hidup kami nak haji dan umrah, kami bila hidup kami nak berjihad. Tak ada. Mereka bercakap fa as-saddaqa, kami mau bersedekah. Ulama membahaskan ayat ini. Kenapa orang mati itu kalau hidup dia nak bersedekah? Ternyata amal sedekah balasannya dia terima
selepas dia mati sampai hari kiamat. Kalau haji nanti balasannya, al-hajjul mabrur laisa lahu jaza ilal jannah. Tapi amal sedekah lepas dia mati dia terima sampai dia menghadap Allah, sampai dia masuk ke dalam surga Allah, tak putus. Itulah maka kata Nabi, idza matal insan, dalam Sahih Muslim, kalau manusia mati inqata'a, putus amalnya. Di antara yang mengalir shadaqatun jariyah, sedekah jariyah. Yang paling beruntung, paling bertuah orang yang mewakafkan tanah Masjid Ismail Petra Tanah Merah. Walaupun kita tak sebut ila hadrati fulan, maka dari mula subuh tadi sampai duha, sampai hari kiamat, pahala iktikaf, pahala baca Quran, pahala tarawih, pahala solat Jumat mengalir semuanya. Nah, itulah beruntungnya orang yang berwakaf. Maka orang-orang yang ada harta diberikan Allah Subhanahu wa taala kesempatan. Tapi godaan setan untuk orang berharta itu lebih kuat daripada orang miskin. Mohon maaf, orang fakir, orang miskin, setan tidak pernah menggoda dia untuk bakhil. Kenapa? Karena memang tak ada yang nak dibakhilkan. Tak ada setan berbisik, wahai orang miskin, bakhillah engkau. Tak ada yang kena dipegang. Tapi orang yang ada harta, penyakit dia dua. Jama'a malau wa'addadah. Jama'a mengumpul, addadah menghitung kira. Jama'a malau wa'addadah. Jama'a kumpul, hitung kira. Hingga pukul 2 malam tak tidur, menghitung, mengumpul, menghitung, mengumpul, mengira, mengumpul. Sampai mati pun kata yang di mulut bukan la ilaha illallah, tapi menghitung kira berapa harga kelapa bulan ini. Semuanya itu masuk ke dalam fikiran sehingga lupa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka ada seorang sahabat, dia sembahyang di kebun dia, maka dia angkat takbiratul ihram, dia tengok ada burung yang hinggap, muncul rasa ujub dalam dirinya. Oh, cantiknya kebun saya. Selepas sembahyang dia wakafkan, karena dia anggap itu merosakkan khusyuk dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nanti bila jamaah Masjid Ismail Petra Tanah Merah ada yang merasa terganggu dengan hartanya, lepas ini datanglah ke pengurusi masjid supaya lebih khusyuk, supaya selesai pembinaan masjid 1.5G, dan itu semuanya akan mengalir selepas hari kiamat. Yang lain semuanya tinggal. Dibelikan ke makanan, dibelikan ke pakaian. Semua duit harta yang kita punya itu dua, makan, pakai. Ma'akal tafa'afnaita, yang dimakan busuk. Wa malabista fa'ablaita, yang dipakai lapuk. Maka hidup ini cuma tiga, yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal untuk hari esok. Yang dimakan busuk, yang dipakai lapuk, yang disedekahkan bekal untuk hari esok. Boleh untuk status esok pagi. Apa lagi yang kita pakai? Sekuat-kuat manusia makan, rasanya hanya 3 kalilah dia menambah. Tambah sekali, tambah 3 kali. Lepas kalau ada orang makan sampai 5 kali tambah, mungkin perut dia bocor. Bukan kaya. Pakaian sekaya-kaya manusia, pakaian hanya 3 lapis saja. Lapis dalam, lapis luar sekali. 3. Kalau ada orang yang pakaian sampai 5 lapis, itu bukan kaya, demam. Jadi apa sebenarnya yang kita pakai ini? Yang dicari ini, yang dicari adalah bekal akhirat. Mencari pagi hingga petang, balik malam. Pergi bekerja, anak tidur, balik kerja, anak sudah tidur. Hingga lupa makan, lupa sembahyang. Apa sebenarnya yang kita cari? Sampai akhirnya pergi ke hospital. Doktor pun mulai cek. Kata doktor, awak sakit pada usus lambung. Sebab apa? Sebab tak sempat makan. Kenapa tak sempat makan? Sebab sibuk cari makan hingga lupa makan. Ada apa dengan manusia? Manusia sudah lupa dengan hakikat dirinya. Kalaulah cerita tentang makan, maka gajah paling banyak makan. Tapi dia bekerja sesuai dengan makan.
Ada bekerja, ada masa makan, ada masa tidur. Manusia sampai tak sempat tidur, sampai tak sempat makan, hanya untuk setakat bekerja, dan yang sudah dikerjakan itu pun tak sempat dimakan. Yang menikmatinya orang lain. Bekerja, mencari duit, membina rumah, membeli kereta, membeli kebun, selepas itu mati, diambil orang lain. Betapa menyedihkannya manusia. Lalu yang menolong dia di hadapan Allah Subhanahu wa taala, yang pertama sekali yang paling tinggi adalah zakat. Kenapa zakat yang paling tinggi? Sebab dia wajib. Jadi kalau ada orang rajin bersedekah, sedekah tiap-tiap bulan, sedekah Jumat pagi, sedekah nasi, sedekah makanan, tapi bila ditanya, awak ada berzakat? Itulah yang saya belum buat lagi, Ustaz. Ini sama dengan orang yang pakai baju elok semua, tapi tak pakai celana. Maknanya di luar nampak cantik. Ini biasa sebab program kaji online. Sebab Covid, orang tak boleh datang ke surau, maka mengaji online. Kaji online wajah nampak, full nampak, tapi di bawah seluar pendek. Ini tak betul. Sebab ada yang prioriti yang wajib dulu. Kalau perintahnya kuat, fardu, wajib. Kalau kurang kuat, sunat. Kalau larangannya kuat, haram. Larangan tak kuat, makruh. Tak disuruh, tak dilarang, mubah. 5 hukum taklifi jangan kita ubah. Yang sunat kita naikkan ke wajib, yang makruh kita naikkan ke haram. Yang makruh biarkan pada makruh, yang haram di atas, yang mubah biarkan pada mubah, yang sunat di tengah, yang wajib di atas. Zakat tak ada tawar-menawar, maka dia wajib. 50 ayat beriringan. Wa aqimus salah wa atuz zakah. Alladzina yuqimuna salah wa yu'tuna zakah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Selepas alladzina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa maknanya? Kalau sudah salat badan, maka zakat harta mesti keluar. Jadi kalau ada orang hanya salat saja tapi zakat tak dia pentingin. Tapi biasanya orang kalau kita jumpa, awak dah sembahyang, masuk waktu asar, atau ada tamu, atau kita ke rumah orang, orang selalu bertanya, awak dah sembahyang. Jarang-jarang orang bertanya, awak dah berzakat. Maka ini menunjukkan bahwa manusia melebihkan satu amal di antara amal yang lain. Maka yang pertama kali adalah zakat. Maka ada baitullah, baitullah masjid, tapi ada baitul mal. Pihak masjid sedang menyiapkan pembinaan bangunan tambahan 3 tingkat untuk kemudahan ahli karya semua. Masjid masih memerlukan hampir 1,5 juta ringgit lagi. Nampaknya 1,5 ni banyak. Kalau ada orang yang sakit jantung, boleh dia meninggal mendengar. Apalagi kalau dia ada bakhil sikit. Tapi kalau kita bersama-sama, maka insya Allah terasa ringan. Alaikum bil jamaah. Untuk segera disiapkan menjelang Ramadan. Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. 2 bulan saja lagi. Tingkat bawah bangunan ini untuk ruang solat, manakala tingkat 1 untuk pengurusan dan pentadbiran, serta tingkat 2 untuk bilik seminar. Masya Allah, inilah yang kekal abadi hingga hari kiamat. Karena masjid tidak akan mungkin ada orang menjual. Lama hidup banyak dirasa, jauh berjalan banyak ditengok. Belum pernah saya ada lagi membaca dijual masjid, harga murah sahaja, tak ada. Tapi rumah yang besar, kereta banyak dijual. Maka kalau kita banyak duit beli, itu akan hilang. Tapi kalau masjid wakaf, 3. La yuhabu, tidak dihibahkan. Wala yurasu, tidak diwariskan. Wala yuba'u, tidak diperjualbelikan. Maka kepada semua hadirin yang dimuliakan, untuk memberikan sumbangan ikhlas, maka ini untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Malam tadi dengan Ustaz Azhar Idrus, saya tengok ada kantung berwarna merah. Ini kerana di tanah merah tak ada kantung merah. Mungkin transfer langsung ke bank agaknya.
Saya husnuzan. Ada duit 10.000 ringgit, lalu kemudian dia transfer ke Masjid Ismail Petra 1.000. Kalau duit ada 10.000, transfer 1.000, berarti yang baki di bank ada 9.000. 1.000 untuk masjid, 9.000 di bank. Datang malaikat maut, mati. Maka sesungguhnya yang kita bawa mati yang 1.000 itulah, yang 9 itu milik orang lain. Masya Allah, malam tadi kantongnya merah, ini putih. Biasanya putih lebih banyak daripada merah. Sebab apa? Sebab kain kafan warnanya putih. Kalau malam tadi merah itu darah Palestina berjihad. Ingat jihad Palestina. Kalau ini ingat kain kafan. Bagi yang membagi, mudah-mudahan dimurahkan Allah rezekinya, insyaallah, panjangkan umur. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habibi salam alaika, salawatullah alaika. Rupa-rupanya kantong putih itu tak ada ke tempat saya. Mereka sangka saya tak membawa duit ringgit. Minta tolong masukkan ke dalam. Masya Allah. Udah diambil gambar. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, bagi yang tidak membawa duit boleh memasukkan cincin emas, gelang, rantai, gigi emas pun boleh juga. Mungkin hari ini kita tersenyum, tapi sebenarnya senyum kita nanti di surga melihat amal kita itu. Senyum kita di liang lahat ketika dia mengalir sebagai amal jariyah. Hidup ini cobalah kita tengok 100 tahun lampau, berapa banyak orang di Kelantan yang kaya-kaya, yang hebat-hebat. Mana sekarang? Tak ada. Yang tinggal masjid. Kalau sempat dia berwakaf masjid, sempat dia membina masjid, itulah yang tinggal dipakai untuk sembahyang. Apalagi tiga tingkat, 1, 2, 3 yang tidak akan pernah kosong daripada beribadah. Jadi yang pertama kali yang menolong adalah zakat. Yang kedua wakaf. Wakaf ini dia spesial sikit, sebab wakaf ini 4 rukun. Ada yang berwakaf, ada yang menerima wakaf, ada yang diwakafkan, ada ijab dan qabul. Saya wakafkan tanah ini untuk membina masjid dan sekolah agama. Kata nazir wakaf, saya terima, maka terwujudlah namanya ijab dan qabul. Universiti besar Al-Azhar Kairah, tempat Ustadz Asri, tempat Ustadz Syukri menuntut ilmu, itu daripada wakaf. Maka zaman itu wakaf Al-Azhar lebih besar daripada negara. Negara Mesir pernah berhutang kepada Al-Azhar sebab tanah wakaf yang begitu banyak. Di atas tanah wakaf dibina hospital, namanya Hospital Hussein, di samping Al-Azhar. Di tanah wakaf dibina tempat berniaga, lalu kemudian disewa orang, lalu kemudian hasilnya untuk pendidikan. Pendidikan boleh free, pendidikan agama dari mula tadika sampailah kepada PhD, mengirim dai-dai ke seluruh dunia. Itu semua daripada wakaf. Wakaf artinya berhenti. Bila kita baca Quran, berhenti. Qul huwallahu ahad, berhenti. Kenapa harta disebut berhenti? Sebab bila kita wakafkan, dia berhenti. Dia tidak lagi mengalir ke poket kita,
Biasanya tiap-tiap bulan dia menghasilkan, tapi selepas kita wakafkan, dia berhenti ke kita, tapi dia tidak berhenti kepada mengalir sebagai amal jariah sampai hari kiamat. Ini wakaf. Yang ketiga adalah infak. Infak itu semua yang benda. Infak hambal, infak lampu, infak lilin. Lilin tidak disebut dengan wakaf, karena wakaf tak boleh habis. Sedangkan lilin bila kita hidupkan, dibakar, habis. Sesuatu yang habis, maka dia tidak wakaf. Wakaf tidak habis. Tanah wakaf tak ada sampai sekarang ni. Kemana tanah wakaf yang kemarin? Habis dimakan Ustaz, tak ada. Tak ada orang makan tanah wakaf. Tapi kalau dimakan semua ini habis, maka dia adalah infak. Maka Islam itu begitu banyak mustalahat, istilah-istilah yang tak sama satu dengan yang lain. Ada zakat, ada wakaf, ada infak. Yang paling rendah sekali adalah sodakoh. Sodakoh ini bagi orang yang tak ada harta. Kami tak ada harta, macam mana ya Rasulullah? Dia ada harta, dia berwakaf, dia sampai daripada nisab, dia berzakat. Kami tak ada harta. Maka Islam ini agama untuk semua. Yang ada kaya, duitnya banyak, tanahnya banyak, wakaf. Bagi yang sikit, infak. Bagi yang tak ada sama sekali, sodakoh. Tabassumika fi wajhi akhika sodakoh. Senyummu ke wajah saudaramu, sodakoh. Jadi itu, maka kalau ada box, ada orang tulis box, dia tulis box sodakoh, itu rasa-rasa kurang tepat. Sebab kalau sodakoh nanti orang senyum saja ke situ. Begitu juga kantong tadi, mesti buat kantong wakaf atau kantong infak. Kalau buat kantong sodakoh, bila lalu orang senyum saja. Likulli sulama minkum sodakoh. Tiap-tiap tulang kita ini ada sodakoh. Likulli tasbihatin sadaqah, likulli tahmidatin sadaqah, likulli takbiratin sadaqah, subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah, itu sadaqah. Sedangkan infak dia ada materi, ada benda. Lalu kemudian ada pula yang disebut dengan hibah dan wasiat. Kalau hibah, ini saya hibahkan untuk masjid, maka saat itu juga berpindah dari pemiliknya kepada masjid, sebab hibah. Tapi kalau wasiat, ini saya wasiatkan untuk masjid, maka kalau wasiat, dia menunggu mati, meninggal dunia orang yang berwasiat, barulah dia berpindah. Maka kadang-kadang beberapa pengurusi masjid datang ke saya, mereka senang hati. Alhamdulillah Ustaz Abdul Somad, ada orang kaya yang sudah mewasiatkan satu tempat berniaga yang satu bulannya boleh banyak duit terkumpul, dia wasiatkan untuk masjid. Kata saya, jangan senang dulu. Kenapa begitu? Sebab wasiat ini menunggu mati. Dan orang yang berwasiat itu sakit, dia sangka dah nak mati, rupanya dah wasiat sehat, tak mati-mati. Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa. Jadi seeloknya yang cepat itu kalau dari orang kepada masjid adalah hibah. Jadi kalau dia bagi, ini saya hibahkan, terus bertukar suratnya, berganti dengan atas nama masjid, tidak lagi kepada pemiliknya, maka ini lebih baik. Sebab hibah terus saja boleh dilaksanakan. Kalau wasiat mesti menunggu lagi. Apalagi kalau wasiat ini dari manusia kepada manusia. Saya wasiatkan ini untuk kamu. Rupa-rupanya yang menerima wasiat lebih dulu mati, maka batal. Sebab apa? Sebab antara yang memberi wasiat dengan yang menerima wasiat, yang memberi lebih dulu meninggal dunia, barulah wasiat itu terwujud. Kalau yang memberi hidup, yang diberi pula lebih dulu meninggal, maka batal wasiat. Tak boleh beralih kepada ahli waris. Maka Islam sudah mengaturkan sedemikian rupa, elok, cantiknya fiqh yang disusunkan ulama, kita tinggal mengamalkannya saja. Kalau untuk tempat beribadah kepada Allah, badan namanya Baitullah, masjid. Dan untuk yang harta ini ada namanya Baitul Mal. Mal dari bahasa Arab, mal, malayamilu, condong. Condong. Ada pokok kayu, condong miring ke kiri ke kanan, disebut dengan mal.
Maka dalam baca Quran ada bacaan miring, ada bacaan condong, imalah. Bismillahi majreha. Dia tidak dibaca majroha wa mursaha, tapi majre, miring, condong. Maka mal disebut dia dengan harta kerana hati condong, condong kepada harta. Pokok kayu yang condong disebut dengan mal. Hati yang condong kepada harta, maka harta itu disebut mal. Mungkin itu juga orang sekarang nyebut, awak nak kemana? Saya nak pergi ke mal, ke mall. Sebab hati condong, ada dua, ada masjid, ada tempat shopping. Orang lebih condong kepada harta, kepada dunia. Maka bahasa Arab selalu memiliki makna. Masjid dari kata sajada, sujud, tempat dia bersujud merendahkan dirinya kepada Allah. Walaupun sebenarnya dalam sembahyang kita lebih lama tegak daripada sujud, kita lebih lama duduk daripada sujud. Tapi kenapa diambil masjid sujud? Kerana di masjid orang bersujud, yang besar hanya Allah. Dia rendah, dia hina, dia miskin papa, dia tak ada apa-apa. Datang dulu ke dunia ini tak ada membawa apa-apa, balik pun juga tak ada membawa apa-apa. Saat lahir kita menangis, orang tertawa. Saat nanti kita mati, kalau boleh biarlah kita tertawa karena husnul khatimah, dan orang pula menangis melepas kita. Jangan sampai kita mati, kita menangis, orang tertawa. Mustarih wa mustarah minhu. Kata Nabi, orang mati ini dua. Yang pertama mustarih, dia rehat. Yang kedua mustarah minhu, orang lain rehat. Orang yang jahat mengganggu orang, menganiaya orang, menyusahkan orang, itu bila dia mati mustarah minhu, orang yang rehat dengan matinya dia. Ustaz dah dengar si fulan meninggal. Iya, alhamdulillah, rehatlah kita. Dulu waktu dia hidup kita pula susah. Kita kalau boleh biarlah kita yang mustarih, kita yang rehat daripada kesusahan dunia. Maka begitu juga dengan harta ini, ketika kita mati menghadap Allah, maka sesungguhnya satu detik dia bukan punya kita lagi. Ada seorang ulama melawat seorang yang sedang sakit, menjenguk orang sakit. Lilin hidup malam. Ketika orang tadi sakratul maut mati, maka ulama menghembus lilin, padam, mati. Semua hadirin yang datang terkejut. Kenapa kita padam, kita matikan lilin? Ini ada orang mati, orang ramai menjenguk. Kita lebih berhajat pada lilin, kenapa dipadamkan? Apa kata ulama menjawab? Tadi lilin itu punya dia. Lilin tadi punya dia. Kita datang dan lilin hidup, kita boleh menggunakan cahayanya sebab orangnya masih hidup. Tapi manakala dia sakratul maut mati, lilin itu bukan punya dia lagi. Lilin itu sudah punya ahli waris, dan ahli waris belum berbagi harta warisan. Bila kita pakai cahayanya, kita akan dihisap di akhirat, sebab tak tahu entah siapa pemilik lilin. Itulah maka saya hembus manakala mati. Mati orangnya, lilinnya pun mesti mati padam juga. Begitu juga dengan hidup ini. Semua yang kita miliki saat ini, semua atas nama kita, pada akhirnya akan beralih kepada nama orang lain. Satu-satunya nama kita hanyalah dalam nama sedekah. Tapi sedekah tidak hanya sebagai bekal mati. Beberapa ulama membahaskan tentang sedekah itu boleh jadi untuk yang lain. Di antaranya datang seorang lelaki yang lututnya bernanah kepada Imam Abdurrahman bin Mahdi. Wahai Abdurrahman bin Mahdi, ya, lutut saya ini bernanah tak sihat-sihat. Kamu sudah makan ubat? Sudah. Kamu sudah berzikir, berdoa? Sudah. Kamu sudah datang meminta kepada tabib, doktor? Sudah. Satu kamu belum coba. Dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit dengan sedekah. Lalu kemudian dia pun menggali perigi di tempat orang yang susah mendapatkan air. Lalu kemudian orang kampung pun minum, mandi, berwudu. Tak lama selepas itu dia datang kepada Imam Abdurrahman bin Mahdi. Alhamdulillah, lutut saya yang bernanah sudah kering dan saya sudah sihat. Bagi orang yang tak bertuhan, susah nak memahami ini.
Apa hubungan perigi dengan lutut? Tapi bagi orang yang faham, semua kuasa Allah, tak ada yang susah, tak ada yang payah. Innama amruhu idza arada syai'an ayaqula lahu kun fayakun. Lutut sakit, penyakit ujian dari Allah. Perigi di tempat orang yang susah mendapatkan air, bila mereka ambil sembahyang, bila mereka mandi, bila mereka minum, mereka makan, selepas itu mereka berdoa, ya Allah, orang yang mewakafkan perigi ini, turunkanlah rahmat Engkau untuknya, maka Allah berikan kesehatan, kesembuhan. Begitu juga dengan masjid, air yang diwakafkan, berapa banyak air dipakai untuk ambil sembahyang, dipakai untuk minum, dipakai untuk mandi, apalagi 3 lantai tadi dipakai untuk bilik belajar, mesyuarat, maka itu semua sebagai amal jariah. Kalau kita bukan ulama, kita bukan tok guru, kita bukan ustaz, tapi kita ingin dapat pahala seperti pahala para ulama mengajar, kita siapkan tempatnya. Lantai 2, lantai 3 itu tempat orang belajar, mengaji, membaca Al-Quran, tempat berzikir. Lalu kemudian kita hadiahkan pahalanya, ini untuk saya, juga untuk almarhumah mak, untuk almarhum ayah. Maka ini juga baik, berdasarkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Datang seorang sahabat namanya Sa'ad, ya Rasulullah, ummi matat, mak saya meninggal, sudah mati, apa atasaddaqu anha, apakah saya boleh bersedekah? Kata Nabi, tasaddaq, bersedekahlah engkau Sa'ad. Ayu sadaqatul afdal, apa sedekah yang paling afdal? Kata Nabi, menyediakan air. Inilah maka banyak orang memberi air, tapi rasanya lain tempat, lain hajatnya. Kalau di Arab memanglah susah untuk mendapatkan air, tapi kalau di kampung saya di Riau, di Sumatera, air, apalagi bulan-bulan ini memanglah banyak banjir, banyak air. Mudah-mudahan saudara kita yang sedang banjir diberikan Allah kesehatan, kesabaran, keselamatan insyaallah. Saudara kita dimanapun berada, itu semua harta yang dipakai untuk menolong agama Allah, itu sajalah yang boleh kita bawa sebagai bekal menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Harta sebagai bekal dikubur, harta sebagai amal jariah mengalir, harta sebagai wasilah untuk berdoa. Ada 3 orang musafir, di tengah jalan turun hujan. Mereka pun masuk ke dalam lubang tanah. Manakala mereka berlindung di dalam lubang tanah, tiba-tiba saja datang batu yang bulat dari atas menutup pintu lubang. Riwayatnya ada dalam Sahih Al-Bukhari. Orang yang pertama berdoa dalam gelap, ya Allah, saya punya pekerja, lalu kemudian saya bagi duit gaji, tapi gaji tak dia ambil. Saya heran dia pergi kemana, duit tak dia ambil. Lalu duit dia ini saya belikan ke kambing, kambingnya bertahun-tahun bertambah banyak. Selepas setahun, 2, 3 tahun dia pun datang balik. Saya ingat dengan dia, saya panggil dia, kamu dulu yang bekerja dengan saya, iya, duit kamu tidak kamu ambil, betul, duit kamu itu sudah saya belikan kambing, semua kambing-kambing yang banyak ini punya kamu, ambillah. Dia ambil semua. Parah juga pekerja saya ini, satu pun tak dia sisakan untuk saya, habis semua diambil. Ya Allah, kalau memang dengan sedekah ini aku boleh berdoa kepada Engkau, maka dengan pahala sedekah ini mohon bukakanlah pintu yang tertutup. Terbuka pintu yang tertutup kerana bertawassul dengan doa sedekah. Itulah makna ayat, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, ittaqullah, takutlah kepada Allah, wabtaghu ilaihil wasilah, berdoalah dengan tawassul sedekah. Tawassul kepada wali Allah masih ikhtilaf, ada yang membolehkan, ada tak boleh. Bertawassul dengan sedekah tiada ikhtilaf, semuanya muttafaq alaih, maka kita bertawassul kepada Allah. Oh, jadi kami tadi yang dah bagi duit sumbangan untuk pembinaan masjid boleh bertawassul, boleh, tapi takut riak, jangan kuat-kuat. Bersendiri tahajud tengah malam, ya Allah, aku bertawassul kepada Engkau dengan sedekahku untuk pembangunan masjid Ismail Petra Tanah Merah, dekatkanlah jodohku ya Allah. Kenapa lama Ustaz? Saya dah doa tawassul,
Awak bagi berapa? 2 ringgit. Ah, iyalah, lama lah. Cuba kalau 2.000. Allah subhanahu wa ta'ala tak ada yang susah, tak ada yang payah bagi Allah. Ya muyassir kulli asir, engkau yang memudahkan segala yang susah, maka semua yang susah dimudahkan Allah dengan sedekah. Masjid itu kan rumah Allah, ya, Baitullah. Kalau memang rumah Allah, kenapa perlu berhajat kepada duit manusia? Katanya Allah Al-Aziz, Maha Kuasa, Maha Perkasa, Maha segalanya, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sebenarnya sedekah ini adalah ujian. Ada orang diuji dengan cubaan, angin puting beliau, tsunami, sabar. Ada diuji dengan mati, meninggal maknya, meninggal ayahnya, meninggal anaknya, meninggal suaminya, sabar. Tapi manakala diuji poketnya, itulah dia tak sabar. Ini sebenarnya ujian. Ada orang yang diuji dengan kematian, dia kuat. Tapi bila diuji dengan sedekah, disitulah dia kalah. Disitulah dia tidak lolos daripada ujian Allah subhanahu wa ta'ala. Ahasiban nasu ayyusraku ayyakulu amanna. Apakah manusia itu menyangka kalau dia dah berkata amanna, kami beriman, wahum la yuftanun, mereka dibiarkan, mereka tak diuji. Ada ujian yang datang daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan masjid tidak pernah selesai. Apa masjid yang pertama dibina di atas dunia? Masjidil Haram. Selepas hadisnya riwayat dari Abu Dzar Al-Ghifari, ya Rasulullah, apa masjid yang pertama? Masjidil Haram. Selepas Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Kam bainahuma, berapa antara Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa? 40 sanah, 40 tahun. Masjid yang pertama dibina Masjidil Haram. Sampai hari ini Masjidil Haram belum selesai. Jadi kalau ada orang bertanya, apalah masjid ini tak selesai-selesai? Yang selesai itu rumah kita. Rumah Allah memang tak selesai. Kalau selesai, maka selesailah kita dapat amal jariah. Jadi di antara cara berdoa kepada Allah dengan tidak menyelesaikan masjid. Saya pergi ke satu kawasan. Sampai di situ saya berjumpa dengan orang tua. Umurnya lebih kurang 85 tahun. Kata dia, Ustaz Abdul Somad, doakan saya panjang umur. Kata saya, Tuan Haji dah panjang umur 85 tahun. Apa doa Tuan Haji? Saya pula yang terasa ingin tahu apa doa dia. Kata dia, saya selalu berdoa Ustaz Somad. Macam mana bunyi doanya? Ya Allah, matikan aku selepas masjid yang saya bina ni selesai. Terus tak pernah saya selesaikan. Selepas bina masjid ni, belum selesai masjid ni, bina masjid ni. Selesai masjid ini belum selesai, bina masjid ni. Sampai hari ini terakhir saya jumpa dengan dia, masih lagi membina masjid dan belum selesai. Nah, itu boleh juga, salah satu cara juga berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi masjid Ismail Petra ni kita selesaikan. Bukan maknanya ini tak selesaikan, esok masjid tak selesai, orang tanya, ini sebab Ustaz Somad datang tazkirah lah maka tak selesai-selesai ini. Maknanya selesaikan yang satu, buat yang satu. Selesaikan satu, buat satu. Fa idza faragta fansab. Selesai daripada satu ibadah, buat ibadah yang lain. Tapi jangan lupa, wa ila rabbika farghab. Tempat kita berharap meminta hanya kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sedekah juga di antara makna manfaatnya adalah as-sadaqatu tutfi'u ghadabar rabbi kama yutfi'ul ma'an-nara. Sedekah memadamkan api, begitulah dia memadamkan dosa. Sebagaimana air disiramkan ke api, padam, mati, begitulah dia menghilangkan dosa-dosa kita. Jadi kalau selama ini kita banyak silap, banyak salah, banyak dosa, beristighfar sudah, sembahyang sunat taubat sudah, sayyidul istighfar sudah, ada satu yang belum, yaitu dengan bersedekah. Makanya dalam hadis itu, wa atsbi'is sayyi'atal hasanata, semua dosa yang lampau, minum khamar, berjudi, berzina, makan haram, itu bagaimana cara menghilangkannya? Cara menghilangkannya adalah dengan bersedekah. Tamhuha, dapat menghapuskannya. Maka sedekah juga banyak guna
tidak hanya sebagai bekal menghadap Allah, membuat menyehatkan badan saudara yang sakit dengan bersedekah. Begitu juga sedekah dapat menghilangkan dosa-dosa, menghapuskan, karena yang menghapus dosa ini yamhullahu ma yasha wa yuthbit, Allah yang maha kuasa menghapuskannya, dan kita minta hapuskan, minta tutupkan, minta hilangkan dengan barokah daripada sedekah. Sedekah juga membuat orang mati husnul khatimah. As-sadaqatu, kata Nabi, sedekah tadfa'u mitatassu, menolak mati buruk. Mati buruk maksudnya mati su'ul khatimah. Ada seorang pemuda, belia, amal belum banyak, melaksanakan tawaf. Ketika dia tawaf, ajalnya sampai. Saat sujud terakhir salat sunat tawaf di belakang makam Ibrahim, itulah mati yang paling indah, husnul khatimah. Di dalam Masjidil Haram, sedang pakai ihram, dalam keadaan suci, di tanah suci, dalam ibadah tawaf, dalam ibadah salat sunat tawaf, dalam sujud. Semua orang heran. Dia bukan ulama besar, dia bukan ahli zikir, dia manusia biasa. Orang heran, kenapa dia boleh dapat husnul khatimah? Orang bertanya kepada ibunya, "Ibu, apa amalan anak ibu?" "Saya tak tahu. Dia manusia biasa, zikirnya biasa, sembahyangnya biasa, dia bergaul dengan orang macam biasa juga. Tapi dia kenapa dapat kemuliaan husnul khatimah, mati dalam sujud di belakang makam Ibrahim?" Wallahu alam, saya tak tahu. Selepas beberapa hari meninggal dunia, datanglah seorang perempuan membawa beberapa anak kecil. Anak ini adalah anak yatim. Kata perempuan ini, "Saya ibu daripada anak-anak yatim ini, dan anak yang meninggal ini, dialah yang selalu membagi tiap-tiap bulan sepertiga daripada gajinya untuk anak yatim, dan dia sembunyikan. Lalu kemudian selepas meninggal dunia, kami dapat kabar berita dia meninggal, maka kami datang untuk mengucapkan takziah." Maka di antara tanda orang husnul khatimah dan mendapatkan itu, ada kelembutan hati untuk bersedekah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sedekah bukan hanya setakat bekal menghadap Allah, tapi juga sedekah adalah menjauhkan dari bala. Makanya kita selalu mendengar sedekah tolak bala. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Sedekah menolak bala, menolak segala musibah, menolak segala yang tidak menyenangkan pada hati manusia. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memberikan ibadah ini, dan kita diciptakan Allah untuk beribadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kalau tazkirah Ustaz Abdul Somad selama 1 jam ini, dari tadi saya menengok tiang sebab di situ letak jam. Tadi saya mula start pukul 9, sekarang pukul 10, maka sesuai dengan yang tertulis di tempat air minum 600 ml. Tapi minum kita sebenarnya 350 saja. 1 jam kita saya sampaikan tausiah, tazkirah. Kalau tak juga merubah hati kita, maka ada satu cara lagi. Apa dia? Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Jadi kalau puan punya suami, kalau tuan punya istri, kalau kita punya ayah ibu bapa yang susah untuk bersedekah, maka bawalah dia melawat menengok orang mati, bawa ke tempat liang lahat, tengok orang yang dikubur. Itu insya Allah membukakan pintu hati. Wa kafa bil mauti wa'iza. Cukuplah kematian sebagai nasihat. Tazkirah sudah, menengok orang sakit sudah, menengok orang mati sudah, tak juga terbuka pintu hati, berarti tak ada ubat lain. Summum bukmun umyun, peka, tuli, bisu, buta, fahum la yaqilun, fahum la yarji'un, fahum la yubsirun. Tidak boleh berfikir, tak boleh menengok, tak boleh kembali kepada jalan kebenaran. Mudah-mudahan kita terselamatkan daripada hati tertutup itu insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kesempatan yang baik dan mulia ini. Mohon maaf atas segala kesilapan dan kekhilafan. Yang baik-baik datang dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif Abdul Somad. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum. Terima kasih, mohon maaf. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini menjadi amal jariah buat kita bersama.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.